In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In cui adultere Dei. Adium crucificatio vedutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci celum et terram. Confitio Deo omnipotenti, Beata Maria Sacra Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Sanctis et Polis Fratres, quia peccavi nibis cogitatione verba opere, mea culpa, mea maxima culpa, idiom precor Beata Mariam Sacra Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sectus et nos patres, orare pro me, Dominum Deum nostrum. Misereatum tui omnipotentius, et in tis peccatis tuis paducet te et vitam aeterna. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae Sacra Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, quia peccavi nibis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa, ideo precor Beata Mariam Sacra Virgine, Beato Michaelem Arcangelo, Beato Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et de pater, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et emissis peccatis vestris perugat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribo ad nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et perpetualit abitur in te. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuum animis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. In nomine Iesu omne genu flectatur celestium de festrium et infernocum, quia Dominus factus est obediens usque ad mortem autem crucis, ideo Dominus Iesus Christus in gloria est Dei Patris. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. In nomine Iesu omne genu flectatura celestium terrestrium et infernocum, quia Dominus factus est obediens usque ad mortem autem crucis, ideo Dominus Iesus Christus in gloria est Dei Patris. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus. Flectamus genua. Levate. Presta quesumus omnipotens Deus, ut qui nostris excessibus incessanter affligimur, per unigeniti Filii Tui passionem liberem, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae Prophetae. Ec dicit Dominus Deus, dicite Filii Sion, ecce Salvator tuus venit, ecce merces eius cum meo. Quis est iste qui venit de Edom, tinctis vestibus de Bosra, iste formosus in stola sua, gradiens in multitudine fortitudinis suae, ego qui loco justitiam et popumiatur sum ad salvandum, quare ego lupum est indumentum tuum et vestimenta tua sicut carcantium in torculare carcavisorus et de gentibus non est firmecum carcavi eius in forhoche meo, et curcavi eius in ira mea, et aspersus est sanguis eorum super vestimenta mea, et omnia indumenta mea inquinavi, dies enim ultionis in carde meo,
Annus redemptionis meae venit, circumspexi et non erit auxiliatura quae sivi et non fuit qui adjuvaret, et salvavit in mihi brachium meum et indignatio mea ipse auxiliata est mihi. Et conculcavi populos in cohoce meo et inebriavi eius in indignatione mea, et detraxi enteram virtutem meorum, miserationem Domini recordabor, laudem Domini super omnibus quae redidit nobis Dominus Deus noster. Dio gratias. Ne avertas faciem tuam a puero tuo conium tribulor velocitor exaudi me, salvo me fac Deus quoniam intravercunt acqueusque ad anima meam, infixus sum in limo profundi et non est substantia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui por nobis filium tuum crucis patibulum subire voluisti, ut inimicia nobis expelleres potestatem, concede nobis famulis tuis ut resurrectionis gratiam consequamur, per iundem Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui non noctem sed penitentiam desideras peccatorum populum tuum ad te revetentem propitius respice, ut dum tibi devotus existit, iracundie tuae flagella abeo clementera moveas. Per Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae Prophetae, in diebus illis dixit Isaias, Domine quis credidit auditui nostro, et brachium Domini cui revelatum est, et ascendet sicut virgultum corpa meo, et sicut radix de terra sitienti, non est species ei neque decor, et vidimus eum, et non erat aspectus et desiderabimus eum de spectrum et novissimum virum dolorum et scientem infimitatem et quasi absconditus vultus eius et de spectus unde nec reputabimus eum. Vere languoris nostros ipse tulit et doloris nostros ipse portavit et nos putabimus eum quasi leprosum et percusum ad Deo et humiliatum. Ipse autem moderatus est propter iniquitates nostras, attritus est propter scelera nostra, disciplina pacis nostrae super eum, et livore eius sanati sumus, omnes nos quasi oves erabimus unus quisque in viam suam declinabit, et posuit Dominus in eo iniquitatem omnium nostrum. Oblatus est quia ipse voluit et non operuit suum sicut ovis ad occisionem ducetur et quasi annius corpum tondente se obnutescet et non aperiat os suum. De angustia et de judicio sublatus est generationem eius qui senerabit, quia adcisus est de terra viventium propter scelus populi mei percussi eum, et dabit impios pro sepultura et divitem pro morte sua, eo quod iniquitatem non fecerit, neque dolus fuerit in ore eius, et Dominus voluit conterere eum in infimitate, si posuerit pro peccato animam suum videbit semen longevum et voluntas Domini in manu eius dirigetur, pro eo quod laborabit anima eius videbit et saturabitur, in scientia sua justificabit ipse justus servus meus multos et iniquitates eorum ipse procabit. Ideo dispertiam ei pluribus, et fortium dividet spolia pro eo quod tradidit in mortem animam suam, et cum sceleratis reputatus est, et ipse peccata motorum tulit, et pro transgressoribus rogavit. Dio gratias. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat.
Nea hertas faciam tuam a me in quacumque die tribulor inclina ad me aurem tuum, in quacumque die invocavero te velociter exaudi me, quia defecerunt sicut fumus dies mei, et ossa mea sicut in frixochio confrixos sunt, percussus sum sicut fenum et aruit cor meum, quia oblitus sum manducare panem meum. Tu exulgens Domine misereberis Sion, quia venit tempus miserendi eius. Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Lucam. In illo tempore egressus Iesus ibat secundum consuetudinem in montem olivacum, secuti sunt autem illum et discipuli, et cum pervenis et ad locum dixit illis, orate ne intretis in tentationem, et ipse avulsus est ab eis quantum iacus est lapidis et positis genibus orabat dicens, pater sivis transfere calicem istum a me, verum tamen non mea voluntas sed tua fiat. Apparuit autem iri angelus de celo confortans eum, et factus in agonia prodixius orabat, et factus est sudor eius sicut gute sanguinis decurrentis in terram, et cum surrexis et ab oratione et venis et ad discipulos suos in beniteus dormientes pre tristitia, et aid idis quid dormitis, surgite orate ne intretis in tentationem, aduce eloquente ecce turba et qui vocabatur Iudas unus de duo decim ante cedebat eius et propinquavit Iesu ut uscularetur eum. Iesus autem dixit ili, Iuda oscuro filium hominis tradis. Videntes autem qui cerca ipsum erant quod futurum erat dixerunt ei, Domine si percutimus in gladio, et percusit unus exidis servum principis sacerdotum et amputavit auriculam eius dexteram. Respondens autem Iesus aid sinite usque uc, et cum petigis et auriculam eius sanavit eum. Dixit autem Iesus ad eius venerant ad se principes sacerdotum et magistratus templi et seniores, quasi ad latronem existis cum gladiis et fustibus. Cum quotidie vobiscum fuerim in templo non extendistis manus in me, sed ec est ora vestra et potestas tenebracum. Comprehendentes autem eum duxerunt ad domum principis sacerdotum petrus vero sequebatur ronce. Accenso autem inie in medio acri et circumsedentibus idis erat Petrus in medio eochum, quem convidis et ancilla quidam sedentem ad lumen et eum fuis et intuita dixit, et hic cum illo erat. Ad ire negavit eum dicens mulier non novi illum, et post illum adius videns eum dixit, et tu de idis es. Petrus vero aid, o homo non sum, et inter varo factu quasi ore unius adius quidam affirmabat dicens, vere et hic cum illo erat nam et Galileus est, et aid Petrus homo necio quid dicis, et continuo aduc illo loquente cantavit Gallus. Et conversus Dominus respexit Petrum, et recordatus est Petrus verbi Domini sicut dixerat, quia priusquam Gallus cantat, terra me negabis, et egresus fortas Petrus flevit amare, et viri qui ten ebant illum illo debant ei cedentes, et vela vercunt eum et percusi ebant faciam eius, et interrogabant eum dicentes, profetiza quis est qui te percusit, at alia muta blasphemantes dicebant in eum, et ut factus est dies convenercunt seniores plebis et principes sacerdotem et scribe, et duxerunt illum in concilium suum dicentes, si tu es Christus, dic nobis. Et aid illis, si vobis dixero non credetis mihi, si autem et
interrogavero non respondebitis mihi neque dimitetis, ex hoc autem erit filius hominis sedens ad extris virtutis Dei, exercunt autem omnes tu ergo es filius Dei, qui ait vos dicitis, quia ego sum, at illi dixercunt, quid aduc desidehamus testimonium, ipsi enim adivimus te ore eius, et surgens omnis multitudine ocum duxercunt illum ad Pilatum, cepercunt autem illum accusare dicentes, uncum venimus subvertentem gentem nostrum, et prohibentem tributa dare Caesari, et dicentem se Christum regem esse. Pilatus autem interrogabit eum dicens, tu es rex Judeorum. Ad ille respondens ait, tu dicis. Ait autem Pilatus ad principes sacerdotem et turbas, nihil invenio cause in hoc homine. Ad ille invalescebant dicentes, commovet populum dogens per universum Iudeam, incipiens a Galilea usque uc. Pilatus autem audiens Galileam interrogabit, si homo Galileus esset, et ut coniovit quod de Herodis potestate esset, remisit eum ad Herodem, qui et ipse Hierosonymis erat illis diebus, Herodes autem viso Iesu gavisus est valde, erat enim cupiens ex multo tempore videre eum, et eu quod audierat multa de eo, et sperabat signum aliquod videre abeo fieri, interrogabat autem cum multis sermonibus, et ipse nihil ille respondebat. Stabant autem principes sacerdotem et scribe constanter accusantes eum, sprevit autem illum Herodes cum exercito suo, et illusit indutum veste alba, et remisit ad Pilatum. Et facti sunt amici Herodes et Pilatus, in ipsa die nam antea inimici erant ad invicem. Pilatus autem convocatis principibus sacerdotem et magistratibus et plebe, dixit ad illos, obtulistis mihi unc hominem quasi avertentem populum, et ecce ego quocum vobis interrogans, nullam causam invenien homine isto exis, in quibus eum accusatis, sed neque Herodes nam remisibus ad illum, et ecce nihil dignum nocte actum est ei, emendatum ergo illum dimitam. Necesse autem habebat dimitere eis per diem festum unum, exclamavit autem simul universa turba dicens, tore unc et dimite nobis parabam, qui erat propter seditionem quondam factam in civitate et homicidium misus in carcerem, iterum autem Pilatus locutus est ad eius, volens dimitere Iesum. Ad illis suclamabant dicentes, crucifige eum. Ire autem tertio dixit ad illos, quid enim mali fecidiste, nullam causam noctis invenio in eo, corripiam ergo illum et dimitam. Ad ille instabant vocis manis postulantes ut crucifigeretur, et invalescebant voces eorum, et Pilatus adjudicavit fieri petitionem eorum, dimisit autem illis eum, qui poter homicidium et seditionem misus fuerat in carcerem, quem petebant Iesum vero tradidit voluntati eorum, et cum ducerant eum apprehenderunt Simonem quendam Cyrenensem venientem de vila, et imposuerunt ibi crucem portare post Iesum, sequebatur autem illum multa turba populi et mulierum, quae plangebant et lamentabantur eum, conversus autem ad illas Iesus dixit, filiae Jerusalem, nolite fere super me, sed super vos ipsas flete et super filios Vespers, quoniam ecce veniet dies in quibus dicent, deate steriles et ventres, qui non genuercunt et ubera, qui non lacta vercunt. Tunc incipient dicere montibus cadite supernos et corribus operitenos, quia sien viridor digno ec faciunt in arido quid fiat. Ducebantur autem et alio duo necum cum eo ut interficerentur, et postquam venercunt in locum qui
vocatur Calvarie, ibi crucifixerunt Deum, et latrones unum a dextris et alterum a sinistris. Iesus autem dicebat, Pater dimite ibis, non enim sciunt quid faciunt, dividentes vero vestimenta eius miser consortes, et stabat populus spectans, et deridebant Deum principes cum eis dicentes, alius salvus fecit, se salvum faciat, si hic est Christus Dei electus, illudebant autem ei et milites accedentes et acetum offerentes ei et dicentes, si tu es rex Judeocum salvum te fac, erat autem et superscriptio scripta super erat autem et superscriptio scripta super eum literis Grecis et Latinis et Hebraicis, hic est rex Judeocum. Unus autem Deis, qui pendebant largonibus blasphemabat Deum dicens, si tu es Christus, salvum fac temet ipsum et nos. Respondens autem alter increpabat Deum dicens, neque tu times Deum, quod in eadam damnatione es. Et nos quidem juste nam digna factis recipimus, hic vero nihil mali gessit, et dicebat ad Iesum, Domine, memento mei cum veneris in regnum tuum, et dixit iri Iesus, Amen dico tibi, odie me cum eris in paradiso, erat autem fere ora sexta, et tenebrae facte sunt in universum terram usque in oram nonam, et obscuratus est sol, et velum templicisum est medium, et clamans voce Maria Iesus ait, Pater in manus tuas commendo spiritum meum, et ec dicens expiravit. Videns autem centurio quod factum fuerat glorificavit Deum dicens, vere hic homo justus erat, et omnis turba eorum qui simul aderant ad spectaculum istud et videbant cui fiebant percutientes pectora sua revertebantur. Stabant autem omnes multi eius allonge et mulieres quae secute eum erant a Galilea equidentes, et ecce viro novine Joseph qui erat de Corio viro bonus et justus, hic non consenserat concilio et actibus eorum ab Arimathea civitate Judeae, qui expectabat et ipse regnum Dei, hic accessitat Pilatum et perciit corpus Iesu et depositum involvit sindune et posuit eum in monumento exciso in quo nondum quisquam positus fuerat. Deus tibi Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine exaudi orationem meam et clamor meus ab te perveniat mea vertas faciem tuam. Amen.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum cauda. Habemus ad Domino. Gratias sagamus Domino Deo nostrum. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est. Equum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere Domine Sancte Pater Omnipotens Aeterne Deus, qui salutem humani generis in lineo cutis constituisti, ut unde mors horiebatur inde vita resurgeret, et qui in lineo vincebat in lineo quoque vinceretur per Christum Dominum nostrum, perque maestatem tuam laudant angeli adorant dominationes tremum potestates, Celi cerocumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concedebant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas deprecamur supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth plenis in cieli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
episcopi peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audimus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicur in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicur et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccatum mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccatum mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccatum mundi, dona nobis pacem. Domine Vincentibus. Domine Vincentibus. Domine Vincentibus.
confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et tibi pater, via pecce venimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria, semper Virgine, Beatum Michaelem Arcangelo, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paolo, omnes sanctos et de pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriator vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris peducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce quid tollit peccata mundi, Domine non suminius et Christus et tecum iunis et tantum dice verbo et sanabitur anima mea, Domine non suminius et Christus et tecum iunis et tantum dice verbo et sanabitur anima mea, Domine non suminius et Christus et tecum iunis et tantum dice verbo et sanabitur anima mea.
Totum meum completo temperabam, quia elevans alisistime, et ecus sicut venum arui, tu autem Domine in aeternum permanes, tu exurgens misereberis Sion, quia venit tempus miserendi eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lagire sensibus nostris omnipotens Deus ut per temporalem filii Tui mortem quam mysteria venerante testantur, vitam Te nobis te dice perpetuum confidamus. Periundem Dominum nostrum, Iesum Christum Filium Tuum, qui Tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos Deus, salutaris noster, et populum Tuum miracundiae Tue ter hochibus liberum, et misericordiae Tue facere agitate securum. Per Dominum nostrum, Iesum Christum Filium Tuum, qui Tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vestra Deum. Respice quesumus Domine superam familiam Tuum, pro qua Dominus noster, Iesus Christus, non dubitavit manibus trad innocentium et crucis subire tormentum, qui Tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domini. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facto sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est, in ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehendertur. Cui tomo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, sic venit in testimonium, ut testimonium periberet lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in huc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non recepercunt. Quod cotatum recepercunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, isqui credunt nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo natis sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus exules fidii Eve, ad te suspiramus genentes serpentes, in ac lacrimagum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis quos doc exilium ostende, o clemens o pia o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Udini efficiam promissionibus Christi. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum ante clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrici Maria cum beatum Iosephus sponso, acquiatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, huas vocem versione peccatorum, pro libertate et exhortatione sancti matris ecclesiae, preces secundimus misericors et benignus exaudi, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli est opesidium, imperet illi Deus supplices te peccamur, tuque princeps militiae celestis Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animacum pervagantur in mundo divina virtute in infernum detruve. Amen. Por Iesus sacratissimum. Miserere nobis. Por Iesus sacratissimum. Miserere nobis. Por Iesus sacratissimum. Miserere